txog rau ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov tshua txhua leej txhua tus, leej hlob tus yau, tub txawj ntxhais ntse, tub lag tub luam, tub qab tub num. Hnub no ces kuj yog tias muaj lub cib fim zoo los yog muaj lub sij hawm, kuv xav los hais ib peb lo lus rau saum huab saum cua saum no. Kuv xav los tham txog ntawm uas ib tsoom Hmoob kwv tij neej tsa Hmoob tsis paub tias nyob rau lub zos twg los yog lub xeev twg uas pom ib qho video uas peb ib co kwv tij Hmoob tau muab ib tug ntxhais uas quab yuam mus yuav tus txiv los yog tus vauv. Kuj pom tau hais tias peb ib tsoom Hmoob tseem muaj cov niam txiv kwv tij neej tsa laj mej pej xeem uas coj tus cwj pwm zoo li ntawd thiab ua yam tsis thim xav. Kuv los kuj tsis muaj dab tsi, kuv tsis yog ib tug neeg txawj neeg ntse, kuv yog neeg ruam neeg tub liaj tub teb. Kuv yuav thov los hais ob peb lo lus raws li qhov kuv ruam thiab kuv yog tub liaj tub teb rau saum huab saum cua saum no. Txawm zoo li cas los thov ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij txhua leej txhua tus zam lub txim pub ntau ntau rau kuv thiab. Muab saib lawm qhov video uas tawm ntawd muab tus ntxhais quab yuam nce tsheb mus yuav tus txiv los yog tus vauv ntawd nws yog ib qho uas hnyav siab thiab tsis raug txoj kev txoj cai rau ntawm peb txoj kev txoj cai nyob rau lub teb chaws Nplog. Nws yog ib qho txhaum txoj kev txoj cai. Thiab yuav thov nqua hu txog rau ib tsoom kwv tij uas ua hauj lwm nyob rau hauv kev cai lij choj kom ho ntsuam xyuas txog qhov teeb meem no. Kuv muab saib lawm qhov teeb meem no, peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij, tej zaum nej yeej txawj txawj ntse ntse, nej yeej kawm ntaub kawm ntawv ua lag ua luam ua qav ua num siab siab zoo zoo kawg nkaus, tej zaum nej yeej paub lawm. Txoj cai nyob rau peb lub teb chaws Nplog no yog ua li no ces yuav txhaum rau tsoom nom tsoom tswv thiab txhaum rau yus tsev neeg tib si. Hais lo lus tag nrho hais tias yog tias tus ntxhais muab tshuaj noj ib pas nqus tsis tuaj ces thaum ntawd ces kev plaub kev ntug, kev xaiv kev lug, kev raug cuab raug khi yuav los raug rau tsev neeg uas muab tus ntxhais quab yuam ntawm nej ko. Yog li ntawd kuv thiaj xav hais ob peb lo lus no tso saum huab saum cua saum no, xav thov kom sawv daws ho pauv tus xeeb ceem es txhob ua li ntawd thiab. Txawm hais tias tej me tub me nyuam lawv ho tsis kam sib yuav, ib tug ho tsis kam yuav ib tug lawm los thov kom ib tsoom niam tsoom txiv ob tog los muab sib tham kom ib tag ob tag, ib rag ob tog tus tso tej me tub me nyuam mus nyob ywj siab ywj pheej. Tsis yog yus lub neej, yog lawv lub neej, kav liam lawv kom nyias mus nyob kab theeb tim puam es kom ho tsis txhob nyuaj nyuaj lawv lub siab, lub neej los ho tsis yog yus lub thiab ces tsis xav kom sawv daws ho coj li no na. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias kuv hais tau zoo li cas los ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij nej txhua txhua leej txhua tus nej yuav zam lub txim lub txheej pub rau kuv thiab kuv tsis yog ib tug neeg hais xov xwm nyob rau saum huab saum cua saum no. Tiam sis mas kuv pom qhov video no muab pom tau hais tias ua li no ces nws kuj tias hnyav rau tog ntxhais me ntsis lawm thiab los rau txheej niag no kuj tsis pom kuj tsis keev pom ua li no los tau ntev niaj ntau xyoo ntau tiam neeg lawm, tab sis los txog niam no kuj tseem pom hais tias tseem muaj li no thiab. Nyob rau thaum hais tias yog tus ntxhais ho tsis kam yuav tus vauv los tus yawm yij lawm los thov kom sawv daws ho muab sib tham mus rau qhov zoo xwb es tsis txhob ua li no. Hauv txaj muag rau lub teb lub chaw thiab nom tswv pom thaum uas muaj teeb meem tuaj uas tus ntxhais ib pas nqus tsis tuaj mus rau txoj kev uas nej quab yuam no lawm ces xav hais tias tej zaum peb ib tsoom kwv tij Hmoob neej tsa nej cov uas muaj feem xyuam uas quab yuam tus ntxhais ko ces yuav raug plaub raug ntug, raug xaiv raug lus, raug cuab raug khi poob nyiaj poob txiaj no na yom. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias kuv qhov video no yuav tsis ua rau nej chim los yog npau taws ntxub ntxaug txog kuv tus hais saum no thiab. Yog li ntawd peb ho los sib ntsib li no xwb es thov tsoom niam tsoom txiv muab khaws coj mus ua kev kawm txij hnub no lawm tod kom peb sawv daws ho tsis txhob ua li no ib zaug ntxiv lawm. Yog li ntawd lub sij hawm los kuj tau tas mus lawm thiab. Yog li ntawd kuv Hmoob Hlub Hmoob Channel ho los ntsib sawv daws li no xwb, thov kom sawv daws ho tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua yam twg kom tsuas tau yam ntawd raws li lub siab xav. Sib ntsib dua.